Evet arkadaşlar, ormanda biraz bisiklet turu yapıyordum. Şöyle geçerken gözüme parladı resmen. Ne mantar olduğunu bilmiyorum. Büyük bir ihtimal zehirli olabilir. Çayır mantarına benziyor ama şöyle alt lamelleri beyaz, gördüğünüz gibi. Kar beyazı gibi. Güzel bir ormanda bisikletle tur yapmaya çıktım. Güzel bir pazar. Yağmur yok. Doğanın sessizliği ve pedal çevirmek güzel oluyor. Şimdilik bu kadar. Biraz daha gezelim. Sağlıcakla kalın.